Şunlar Balkan velayetinin gaz resmileri yaşayıcılardan gışayları şeyle de Mart üçün gaz tölüvlerinin hasaplaşıklarını geçirmeyi talav ediyerler. Bundan aşağıda resmiler önkülörden tapautlukta gaz tölüvler bilen bağlı tədi hasaplayış usulunu giyirizdiler. Yaşayıcılar bu usulun adalatsızdığını belləb, bunun halkın pulunu talamaktan başa zat dəldiğine giyarlar. Gaz edaralarının hasaplaşık bölümlerinin resmileri yaşayıcıların öylerine aylanıp yanvar, fevral ayları, hat mart a üçün dolu hasaplaşı talab edərlər. Resmiləri yaşayıcılardan tölüvləri tizden tiz geçirməyi sonra yarlar deyib, Azadlıq Radiosunun sevittəki habarçısı 28. fevralda aytdı. Geçən yıllarda akıdan tapautlılıkta bu gedək resmilər ilatın gaz tölüvlərinin möçörünü sarp edilən qazın muqtarına gore dəldi, cayın tutyan meydanına gore kesitləyərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlərlər Gaz idaratının işarları rayetlerin gaz ölçücüğün camlarında hatavalanan gaz muktarını hatablaab şona göre tölög talav etmiyarlar. Olur gaz ölçücülere asla seyir etmiyarlar. Olur gaz tölöglerinin muktarını rayetin cayinin tutyan meydanına göre kesitliyarlar. Yağni her bir kvadrat metr meydan uçin her ayini yiru mana talav ediyarlar. 50 kvadrat metr meydanı olan in kütü cayilin aylik gaz tölög hem bir mün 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 Diip Turkmen başlı bir yaşayıcı anonimlik şertinde aytdı. Bellesek Türkmenistan'da iň pes aýlyk zähmet haky 1010 manada, pensi 410 manada, döwlet kömek pullary 390 manada deňdere. Yurtda orta mekteplerde bilim berýän muallimlaryň ortaça aýlygy 2000 manada barabardyr. Aslında 1000 kub metr gazyň döwlet bahasy 20 manat. Ada çyraýatlaryň gyş paslynda 3 aýyň dowamynda sarp eden gazynyň mukdary gaz ölçüjilerdäki görkezijiler 3000 kub metr çemesi bolýar. Şeýlelikde raýat 3 aý üçün 60 manat töleýär. Ýöne häzir gaýda resmiýleri ilatdan munyň 10 nurça essesini talap edýärler diýip ýaşajy belledi. gaz resmileri rayetleri bu talib baradaki resmi hatu görközmeyerler. Olur munun sebebini düşündürmeyi sorayan yaşaycıları gış paslında köp gaz yitkisinin bolunduğunu aitmak bilen çeklenyerler. Türkmen masinin şeylede Aktaş, Canga ve Ayriport yaşayışcay toplumlarının yaşayyacıları öğren nə olup olur karruptadan adamları talamaktan başka zat diyarlar deyip habarçı aittaya. De. Adatlık baydalanlar barada yerli gaz edaradan goşmaçı maglumat yakmi Tari alıp bilmedi. Baarlıkta gurrun edilen sevitlerin şeli de başka da bir neçi ovanın yaşaycısı gaz öpçünçlüğünün pesliginden şikayet ediyar. Öylü raktırlayan gazın basır şüücünün pesligi sebeple bir çaynek su iki sağatta zordun qaynayar. bir çaynik çay demlemek üçin 2 saat qarashmaly bolýar. Dip aktaşly ýaşajy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmen hökümeti ýylat üçin elektrik energiýasyny, gaz we suw ýeňilliklerini 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwarynyndan ýatyrdy. Ýurduň şol wagtky prezidenti Häder Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bu kararyny ýurtda ýeti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ýylatyň has gowy ýaşap başlandygy we döwletiň goldawyna mätäç de döwlet bilen düşündiripdi. Şondan soň ýaşaýjylaryňda elektrik, gaz we suw hasaplaýjylary oturtmak işlerine şeýlede geçirilşine geçirilişine gözegçilikler güýçlendirildi. Töleg meselleri döwlet derejesinde hem ara alınıp maslahatlaşyldy. Geçen ýylyň sentýabrynda Balkan Velayet häkimliginiň resmi se ýaşaýjylara beren maglumatynda döwletiň soňky 8 aýda aktyrlan elektrigiň, suwyň we gazyň tölewleri bilen bagly 40 göterim ýitgi çekendigini aýtdy. Mundan ozal habarçylaryma diýe yerli elektrik, gaz ve su idaralarının kəbir hünərmenlərinin rayatlardan para alıp hasaplayıcılardakı görközücülöre kemel diyendigini aydıptılar. Bu havarların arasında yurdun dürlü sevitlerinde ilatın su, elektrik ve gaz üpçünçlüğündəki bökdönçlükləri saklanıp qalyar.